Sam 51. Ngaihdam ngetna. Bathsheba a angkawm thu a zawlnei Nathan in a kianga thu a gen nanung a David la. Pathian aw, na itna thupitak dungzuiin ka tungah zahngai inla, na lainatna thupi dungzuiin ka tatlekna nulmang in. Ka thulimlouhnate hon silsiang vilvel inla, ka khelhna hon silsiang sak in. Ka tatleknate ka thei gige ngal a, ka khelhna ka ma ah a om nilouh hi. Na tungah, na tung kia ah thil ka hihkhial a, na mitmuhin thil gilou ka na hihta hi. Thu na gen a, siamtang a na om theih a, vai na hawm a, gensiat bei a na om theihna dingin. Ngaiin, thulimlou a suktuah in ka om a, ka nu khelhna in a hon pai a. Ngaiin, sunggil ah takna na deih naknak a, a kimulou lam ah pilna na hon theisak ding hi. Hisop in hon siangsak inla, huchiin ka siang ding. Hon silsiang lechin vuk sangin ka ngou zaw ding hi. Nopna leh kipahna bilin hon zasak in. Na guh suktante a kipah theihna dingin ka khelhnate lakah na mai sel inla, ka thulimlouhna tengteng nulmang in. Pathian aw, keimah ah lungtang siangthou tak siam inla, ka sungah kha diktak siam thak nawn in. Na kiang akipanin hon paimang kenla, na Kha Siangthou hon laksak ken. Na hotdamna kipahna hon pe nawn inla, na kha khutin hon len gige in. Huchiin tatlekte na lampi tungtang ka hilh ding a, huchiin mikhialte nang lam a nga nawn ding uhi. Pathian, hon hondampa Pathian aw, sisan suahte lakah hon tankhia in. Huchiin ka leiin na diktatna thu kipaktakin la a sa ding hi. Toupa aw, nang ka muk hong in, huchiin ka kamin na phatna a theisak ding hi. Kithoihna tungah kipahna na nei ngal kei a, huchilou hileh ka pe ding a, halmang a thillat tungah lungkimna himhim na nei kei hi. Pathian deihlam kithoihnate zaw kha khasia ahi. Pathian aw, lungtang khasia leh kisik tuntun na musit kei ding hi. Na deihlam takin Zion tungah thil hoih hih inla, Jerusalem kulh lem in. Huchiin diktatna kithoihnate tungah kipahna na neita ding a, halmanga thillat leh halmanga pumpiak tungah, huchiin na maitam tungah bawngtalte a lanta ding uh.